Bismillahir Rahmanir Rahim. Añárar Rohingyar murubbi ókkol, añárar Rohingya pablik báiyain ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Te añára pablik hísabe social media mazé kissú hálotore dekíyore mocuwara dibolla házir óiyi báiyain. Aziya 1 February, añárar Rohingya koum na ittefak ónor zoriya aijja Mog Bormaye Rohingya koumore e hálotor uore banai feli faijje. To hás gorí añárar, macállah, ki nam bole hoó, muhájer kemor mazé ekkena gorí cánti óiye. To agottú aró beca beci homi giyé goi. Kissú murubbi ókkol, alem ókkol, daktor ókkol, mastor ókkole minnot gorónor zoriya. Ar hás gorí ziran decór murubbi ókkole kucíc gorónor zoriya. To yíanor añára beca beci kúci ail. To yar baade arekkán de asé, mani, cítkara hári muhájer kemor mazé ódde endilla zinis ekkán faa zar. To yíanor uore mocuwara dite honnán hoilé pablik hísabe zibá organization asé, ARHPH buli hoiyóre, zibá añárar morhum Muhibullah sáfe íbar de asé, fúañijja aijja zimma ókkol loiyóre íbare register goijjé. To organization íbaye beca beci Rohingya koumolla ham goijjé. Aijja ARHPH hoódde íba organization íba muhájer kemottú zimma loiyóre banaiyé de. Íba baáttu uggúa manúic uddá no gola. Baáttu uggúa manúic no loiyó. To íbaye kissú ham gorér. Íbaye kissú Rohingya demand ókkol Arkanor bútottu loi loiyóre, héndilla ICJ mazé der, ICC mazé der, UN fact finding mission or mazé der. Alhamdulillah, eddúr foijjonto tará kucíc goijjé, minnot goijjé. To tará hókkor uore Rohingya koum de asé, hók loiyóre Arkanor uore repatriation óibolla kucíc adde minnot gorédde yíanor uore. Óde óde kissú goddar ókkole de asé, héyanot goríyore, mafiya ókkole aijja añárar bái Muhibullare cóhid gorí félaiyé, onora beggúne zano. Toi Muhibullar nisottú areggúa murubbi banai diyé falla. ARHPH or mazé añárar murubbi daktor Jubair sáb, Allah íbar háyatore lamba gorí douk. Te zeddúr fare héddúr hókkan be duniyar mazé tulí rer. Hókkor uore íbaye ham gorí zar Rohingya koumolla. To arbar baáttu kiyólla ham arór bái? Baáttu kiyólla tin tas kélaiyóre ki nam bore fitina fosad cúru goijjó kemor mazé, arbar ei ki nam bore añárar murubbi daktor Jubair sábore dómki dor, baade íbar, ki nam bore, íbaye ítara beggúne miliyóre, murubbi ókkole miliyóre banaiyé de partir uore kemor mazé, íbare de asé hoñcori diyóre, kuñiror galor mazé kéla gola dibolla sór bái, yián ki óiye? NUG r galot adde, ki nam bore hoó, Mog bagir galor mazé gola diba niki arbar? Dalal ókkolor galor mazé gola diba niki? Ekkini gorí bála gorí óre koumolla abas tulódde, party íbar uddá borbad di féliba niki? Ó añára zedún 12 lak Rohingya maa boin ókkol, baf bái ókkol asó, onora gom gorí yiánore honódin borbad dito no diba. Formula ibáre borbad diyó né, party ibá borbad giyé goi né, fura koum dóngco ói giyé goi diya. Ehón kucíc goródde dalal ókkol, NUG r dalal ókkol, Mog bagir dalal ókkol, gola diyóre, ki nam bore hoó, ARHPH organization ibáre, ki nam bore hoó, bák bák goríbolla kucíc gorér báiyain. Aijja 1980 dulóti honóggua party Rohingya koumor bútore Tifito no de. Uggwáre dui bák gorí fele, uggwáre 10 bák gorí fele. Rohingya koumor tagotoré báñgi fele. Íin óilde Mog Bormar plan, master plan. E Mog Bormar dalal ókkole ode ode golai diyóre, ibáre dece borbad dibolla kucíc gorér. Ó báiyain ókkol, muhájer kemot asé de, añárar maa boinain ókkol, 12 lak báiyain ókkol, onora yar pec e organization ibáre, onora hoillar bútore bazai rakó, onora bukor mazé bazai rakó, ibá ebe hókkor uore, ki nam bore hoó, abas diyóre lekáleki gorédde duniyar mazé, Rohingya koumor sabut ókkol, dolil ókkol, hókkani Robbanir uore, Arkanottú loiyóre fura duniyar mazé diyóre, Rohingyalla abas tulédde éçe bútore ek lombor ibá. Fura duniyattú NGO ókkol aile Rohingyar babote, Rohingyar hálot ókkol fusár goríbolla aile, fati ibále dol de talla, baáre hodún de asé, Rohingya koumolla ham gorér buli hoi hoi, guñça zindigi furai der, ítarattú ocánti aigiyói goi. Yá ibá hári loibolla mone hoiye tarattú. Baáre asé de ítaralla honó mosai, fati ibáloi. Meherbani gorí baáre asé de ítara Allar waste, onora muhájer kemor mazé, yar pec organization ibár mazé théng golai no diba. Bicí guná óibo onorattú, en no goijjó na Allar waste. Théng kella gorór. Ar hodún goríba sanda. Hodún besiba. Hé ma undara diba, Kenedattú tiañ tuliba, folanattú tiañ tuliba, beggún loi loi hái feliba, koumoré zindigi bór de asé repartition óito no diba. Yíanolla buli ar bad de asé dalal boniyóre de asé, ibáre borbad dibolla soódde niki? Endilla uggúa uggúa laik manúic duniyattú cóhid gorí félaiyó. Yar uggúa laik murubbi uiththé, añárar daktor Jubair sáb. Ibá honó embassy no dóre to. Ibá honó ki nam buli hoó, Bangali no bone to, aijjó foijjonto thong kuccu loiyóre zindigi gorédde to, Rohingya koumolla abas tulédde na. Ibá uggúa digiri loiyé de boro elóm dar to. Aijja daktor Jubair saáite buli onorár dóilla de embassy dóri Rengun zaiyóre passport loiyóre Kenada zai no faitto né, e nizor Mog oli no faitto né, Yurupot zai no faitto né, ibá no zade no ni? E Rohingya koumoré bukot loiyóre bóri der no ni? Aijja héndilla manúic ibáre dómki dór. Kene de? Hás gorí ar uggúa báiyor nam dóriyum, añárar Oliulla sáb, Allar waste onor tin tas no kélaiyó. Añár bái Oliulla sáb, onorá sáñti zir tingulá mariyóre, dalal ókkolor bol loiyóre, ibáre baádiyóre, ziyán ekkán añárar murubbi daktor Jubair sábore ki nam buli hoó, borbad dibolla soór, fura Rohingya koumolla luksan óibo yían. Ibá bicí hók manúic. Añára zedún midiya báiyain ókkol asó, YouTube ola báiyain ókkol asó, e yíanor uore onorá nozor do. Ar kemor mazé zedún Rohingyar pablik báiyain ókkol 10-12 lak asó, yíanor uore nozor do. Yían zodi kurisí, itará kurisílla buli baáre bóre honnúa tíyaiyóre, íbar bóre uggúa kualadde, uggúa asé de no ni? Uggúa attuare mu kiyólla bana de, uggúa honó ekkán zaile attuare mu uggúa bana de. To uggúa íba boinne de no ni? Añárar ki nam buli hoó murubbi daktor Jubair sáb, íbare borbad dibolla tuáñra dómki dór buli hoódde midiyar mazé fúnir. Híballa ulla sulla ki nam buli hoó maincóttu sain loiyóre, nokoli sain loiyóre, doilla bodoilla gorédde, iíno dekír hagos ókkol. Kella engoror bái, borbad kella dór, Rohingya koumoré hók loito no diba niki? Rohingya koumoré cánti táito no diba niki onorá? Etolla añára warn diyum, añára yó pablik hísabe hókkor uore abas diyum, zedún añára muhájer kemor mazé maa boinain ókkol zedún asó, onorá beggúne añárar yar pecor murubbi daktor Jubair sáb zibá asé, ibáre bukot bazai lo, ibáre saport goró, ibáre modot goró. Kuñiror galor mazé goilto no diba honó hálotor mazé. Kuñir ókkole kiyal goijjé, mafiya ókkole kiyal goijjé, saf gorí hótom goríbolla bafer. Etolla murubbi ókkol, añárar báiyain ókkol, en no goijjó na Allar waste. Enkella gorór onora. Etolla añára hóbor tulodde báiyain ókkol, yutub ola báiyain ókkol, onora yiánor mazé zoldittú zoldi beggúne añárar bái Oliullare, añárar bái Oliullaye tuledde fitina ibá. Oliullaye tuledde fitina ibá. Beggúne mana goró Oliullare. One yó ekkán zimma loó na, onore yó ekkán zimma diyé de no ni? One uggúa táibolla soódde niki? Kuñiror galor mazé golai diyóre. Allare, Allar uzokka saiyóre bái, añárar koum ibá bicí ferecanor mazé no ni bái. Uggúa fati asé de ibá, yá uggúa asé de yá hókkor uore yá. Ibá bana riuzi kemottu uththí de, riuzi kemor mazé zimmadar ókkol, báiyain ókkol bukot loiyóre, e fati wala duniyaiye hotá hoódde yá. E ibáre borbad dibolla baáre ki nam boro kuñir ókkole kiyal goijjé de yá. E kuñir ókkole gili felibolla saádde yá. En no goijjó. Ibálla muhájer kemor mazé añára pablik báiyain ókkol decór bútore, decór baáre zedún asé, ibáre gilibálla mouka yían no diba. Midiya báiyain ókkol onora gom gorí fuciyar. Zibá añárar bái Oliulla asé buli hoór, ibáye tuledde fitina beggún. Ibáye 10-20 zonottú nokoli sáin loiyóre, doilla bodoilla fitina goríyore, kuñiror galor mazé, dalal ókkolor galor mazé, ki nam boro golai dibolla saádde. Kiyólla ibáye añárar murubbi daktor Zubair sábe Seyed Zun sár hókkor uore abas de, honikore forbai no goré Allare baade. Seyed Zun loiyóre Rohingya koumor hók faa foribó. Rohingya koumor hámaha repartition hók Seyed Zun loiyóre gorá foribó. Kiyólla ICJ ye sarigán pabonti lagai dil Arkanor mazé. Onora beggúne zano ICJ ttu. Tóile militariye mari no farer, militariye Mog bagire tuli diyóre Rohingyare mara faiyé. Te ehón to militari nai, Mog bagi asé deri. Toi Rohingya koumottú hemayet luwa foribó, Seyed Zun luwa foribó. To Seyed Zun hone loi faribó de? Muhájer kemottú beggúnor abas loiyóre Seyed Zun aibó de. Beggún ettefak de, ettehad óile Seyed Zun aibó de. To yían mo kucí tadde minnet gorer. Yáre pecóttu añárar daktor murubbi sáb, Zubair sáb tará, to hone íbar bútore kiyólla onora fitina lagai dor bái? Tin tas kiyólla kelor? To añára yá pablik hísabe onorare zanai dir, añára pablikore message tán didde, ibá bicí bála manúic, ibá MBC no dóre, ibá thongku cúlla aijjó foijjonto bori de, ibá digiri loi de manúic Rengunottú. Fuain ibá cágiri duniyar agamata asé, endilla uggúa murubbi. Rohingya koumor bútore bála dese, zen bála dese, endilla uggúa murubbi, macállah, tabarakallah. Ibá yá ham gorí aiyér, ibáre kiyólla hocori dor, uggúa mari féille, yá ibáre yó domki dor, en kiyólla goror? Ó añár bái Oliulla sáb, Allar waste bái, en no goijjó na bái. E koumore basai lo na bái onora. Koumore basai lo na bái, beggúne mili zuli ham goró na bái. Ekka fitina bodnam no goijjó na bái. Ibá zendilla muhájer kemor bútore zimmadar ói faribó de. Baáre niyoli giyói muhájer kemottú, hítara hono halote mo ibá zimmadar ói no faribó. Yá honodin pablike lakek no goríbo. Muhájer kemot asé de báiyain ókkole lakek no goríbo. E mocuwara wan diya giyé báiyain. Toi onora báiyain beggúne de asé, yían ore demak do, yían ore kiyal do, yían cúro mamala no, ekkán cúndor rasta, yáre pec goríba, bicí cúndor gorí ham gorí zadde Rohingya koumolla, fura duniyattú zaileyó híballa hotá hoódde, ICJ ttú zaileyó híballa hotá hoódde, ICC ttú zaileyó híballa hotá hoódde, UN Fact Finding Mission ottú zaileyó híballa hotá hoódde, ukilot dái zaileyó híballa hotá hoódde. Te íbare haçi loiyóre de asé gili felibolla kucíc gorédde. Dahait ókkole, Rohingya koumor mafiya ókkole engla gorór. Allar dor nai de manúic ókkol, goddar ókkol. Onora eddúr óile buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum.